Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Beutôi. Nyoe deuh taleuem rakan meutuwah, neukalon leupah mandum seureuta. Yo. Mandum syedara ka troh geulangkah, geukalon bagaih ngon dua mata. Yo. Nyoe adat Aceh tapeugöt bagaih, rakan meutuwah beutatem jaga. Meukru seumangat rahmat bak Allah, keunoe hai ayah u dalam donya. Ya, ya. Memang ka beutôi lagée neupeugah saboh peuseumbahan seuni budaya. Beutôi. Kon ka takalon tanyoe meumacam ulah, nyan kheueh di dalam kisah seuni seumapa. Beutôi. Nyang cukup hayeue bunoe geupeugah trok bak trok u luwa daerah artis Jakarta. Nibak malam nyoe, wahé Adi, neudeungoe beutrang. Peugah. Nyang peugöt atra nyan, wahé saudara, Ketua DPRK lôn horeumat ijang, sabab di gobnyan geupeuduli nyoe bideueng budaya. Nyo. Meunyoe geutanyoe, wahé rakan, nyan kheueh lagée nyan harôh tajaga. Beutôi. Sabab ka geupeubuet, wahé rakan, geujaga rijang nyoe adat bansa. Teuma keudua, wahé rakan, neukalon rijang na Cék Madia. Gobnyan ka geuduek cukup tasayang, tapi hai rakan sihet keupala. Yo. Pakon lagée nyoe hai adoe badan nyoe, bang di nyoe rijang na kacamata. Memang ureuëng nyan cukup seupadan. Oma. Wat lagée keutua dewan hayeue lagoina. Beutôi. Nyoe keuh eunteuk nyang geunilai talo ngon meunang, wahé rakan, nyoe keuh nyang boh juara. Nibak malam nyoe beugöt neutimang, neukalon peuseureuta nibak nyoe malam pih luar biasa. Yo. Eunteuk neuk siat teuk ka neuék Bang Tuman, teuma nin lawan ngon Bang Tuki Muda. Nibak malam nyoe saban tapandang ureuëng inong ngon agam pih gohlom geugisa. Beutôi. Nyoe keuh ban meunoe seuni, nyoe keusenian peunteng hana ban tabi tajaga. Ketua DPRK, wahé rakan, Pakon? Ka troh rombongan bandum seureuta. Yo. Teuma ka langoh sideh di dalam geuteumah rijang Pak Wildan pih na. Yo. Sebab sidinoe hai adoe badan meuturi ngon tuan na lampôh gobnyan di dalam teumpat. Oh, beuna. Memang ka beutôi lagée neupeusan. Nyoe Bapak Wildan ngon kacamata, teuingat kamoe pih dilée saboh jan saboh keunangan luar biasa. Pat, pat. Watée di gobnyan bak perpustakaan kamoe ban saboh nyan biak sosialisasi membaca. Ya, ya. Teuma watée ka geupinah nyoe di gobnyan di kamoe ngon Cék Media rakan meutapot dan lena. Nibak malam nyoe, nyoe keuh tapeusan peunteng hana ban seuni budaya. Nyan nibak ISBI beuna sigoe-goe atra nyan peunteng hana ban bak mahasiswa. Meunyoe bak ISBI, wahé Hadi, ka meukri rijang. Nyo. Tangon keucamatan ureuëng lam teuba, kadang deungon lôn meurumpok bitan deungon Pak Wildan bak rupa Honda. Beutôi. Meurumpok beujalan ngon ureuëng tuan geutanyong rijang hai Bang Usman pane neuteuka. Nyo. Laju kujaweueb hai adoe badan dileupon hai Wildan dari lam teuba. Beutôi. Meurumpok ngon droen nyoe keunoe rijang tabah lam rakan jipat ngoh ngon saudara. Nyoe keuh lagée nyoe ka taduek sajan silaturahmi nibak nyoe malam peunteng lagoina. Ya, ya. Nyoe keuh saboh syair Aceh di dalam nazam tanyoe peutimang tuha ngon muda. Piala Ketua DPRK nibak nyoe malam nyoe watée tapandang Pak Iskandar lagée Sultan Iskandar Muda. Beutôi, beutôi. Memang nyoe keuh ban meunoe wahé rakan saboh peunampilan dari kamoe dua. Meunyoe neukalon Bapak Iskandar, kupiah manyang hitat wajah Teuku Umar, dan keuh takalon wahé rakan peuteul peujuang Aceh Mulia. Beutôi. Nibak uroe nyoe wahé rakan nilai saboh jan geulit Beulanda. Beutôi. Meuparang butôi adoe badan sabab geutanyoe nyan hana seunjata. Beutôi. Pakek teumuleuh adoe badan pakiban jalan Aceh nyoe bék na Beulanda. Memang lagée sama that ngon ulôn tuan. Pakon? Nyoe kupiah singét lagée nyoe macam nyoe keuh na makna. Watée Kusumapa teungku ban saboh nyan geujak lé ureuëng agam geujak peutimang pakon dek seungét keu keupala. Dan hana geuteupeue dilée ureuëng jameun nibak geumuprang han geuteumé meuayang nyoe maka kupiah seungét lagée nyoe cara. Nyan watée nyoe jameun gohlom mardeka hai Cut Bang, maka watée nyan gohlom watée peutimang nyoe kupiah hai syedara. Nibak malam nyoe tanyoe jelaskan peunteng hana ban lam seuni sastra. Teuhén kupiah ka muphom wahé rakan. Peue? Ulèe dan mumang wahé saudara. Goh na peurumoh nyang na tujuan neupiléh rijang toe-toe na hawa. Oh. Dikleueng meulia tari kon wayang piléh jadi rijang nyang galak gata. Ya. Ci beungoh meudu keumang yub bruek wahé rakan piléh beurijang nyan ibu PKK. Bungong sikuntom timoh batang két tiep uroe sabé geutaboh beutatem boh baja. Memang nyoe ka neukheun keu lôn lagée nyan cit hana akhé teungku boh até judo neuyue mita. Nibak malam nyoe ka lheueh kupike-pike, ka lheueh kucungke-cungke nyang na le cit ureuëng tuha. Teuma pakriban hai teungku boh até, kadang ék meusampoe na di lam tuba. Gunong Seulawah, wahé adi, meugah manyang that. Nyo. Siblah rat barat tanoh Cempaga. Meunyoe na meuheuet nyan hadi keudeh gampông meuhajat beuneuba sihat deungon beulanja. Beutôi. Padum jilamé neupeugah rijang bak ulôn tuan nak lôn ba tanda. Nyo. Sayang di Ubruk Cangguek Pacanang tideh di Mayang Toto Beuragawa. Nyo. Nibak malam nyoe wahé rakan ngon ulôn tuan ka sang han ék kujak puwoe. Nyoe memang nyoe ka neupeugah lagée nyan, peunteng hana ban teuk bah buet geutanyoe dua. Ya. Teutapi nibak malam nyoe ka seb keuh beurijang, nyoe kareuna peurlombaan mantong le lagoe na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.